Жить не мной, не сопсался, чтобы джинс нормально, не мной. Вообще не мной. Не было, ты бы. Кара дейлин, чё там, э? Кара нога бербали сопсал на жителер. Чё? Э, не мной, э. Не мной. Не сал, сенің штейлин, сенің шашын, менің. Айтпақшы, мен нандай заттар бар, қара. Не ол? Бүгінгі Майнкрафтыға новыйдан қосылған жаттапшы. Ой, ей. Қарасай. Ау не? Әке, ала салайын. Ой, бай! Бәрі, не мін ол? Не мін ол? Білмем, Майнкрафт новыйдан қосылған жабжа кіре салам еріп. Е, нан, ұралмайын, прикен? Ен ол, қаташ? Но бедрок галем о? Еба. Таташ, менде нандай заттар бар. Карычыкан, так, тауайын, менде бағана қалдым. Тупой галем о, на көзін қара. Тупой галем ба, сен жақты. Так, тоқта, тоқта, тоқта. Так, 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 түсінбедім. Тексеріп көрейікші, на галем деп. Тексеріп көр. Еба, бір ұдамен өлтіріп тұрды. Зомбиді. Так, тоқташ, мен ана жетелдерін сұрайыншы. Жетелдер не олатын? Басқа галендер жоқ па сенде? Не салуатсың ба? Не, Дэйни, короче, білмесі мәне, ауылға зомбилар келатыр. Трапа зомбилар қырып, біздің ауылды қырмыз келатыр. Сол үшін бізге деген Майнкрафтың разработчиктері новыйдан шыққан галендер жүрт, короче, сол галендер. Сендерге амада түсіндіңдер ба? Че? Апокалипсис алдын болған жоқ па, ол уақыт өтіп кетті ғой. Айтпақшы. Е, маз, 2021 ғой, жүнсіз ба апокалипсис күнде ол. А, бұл Майнкрафт ғой. Айтпақшы, бәріне сәлем достар, сіздермен мен Дейлин және де Айшуақ. Айшуақ достар. Иә, бәріне сәлем. Екінші тоқсап тағы да зомби апокалипсис болады деп отыр ғой. Зомби апокалипсис соңғы рет қашан болған еді? Ал мен ойдым, болу гигант. Дәу зомби манал. Тоқташ, тоқташ. На голова галем айт қара бедрок галем создать етіп алдық та біз. Мынандайды. Алмаз не істей аламыз а? Ой, алмаз. Болды. Айскович. Еба! Ема! Құрылға да болады. Достар, сіздер алмаз не галем қойдыңдар ма? Изумрудын не қысып көрінші мен Айскович. Изумрудын басына галем баса не қоятын еді? Мен мынандай жат. Голова галем а дейді. Осылай істейді ме галемді? Қолын қоясың, сұн басында яп пысып жүресің әзатын. Бұла ма, изім бұдыны көрш. Еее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 
Altından görünce. Yok toktaş mı? Ağaç istek köbünç, ağaç kelim. Lima altından da silinip bir iki. Bugün ağaçtı abi. İşte tiz şirin ağaçın. Toktaş lan kirpiçten görüm ben, kirpiçten görüm. Tak, odan bolsa men. Onda acı kirpiçten silinmeydi kan. Silinmeyim ha. Onda men unlu galem istek köbünç, misal книгадан. Книга зат павел о. Odan istek köbünç. Bu da akıldı mı? Kaç köbünç? Bırak silinmeydin çabı odanı. Потомуш була ходу. Бухазар жоғы. Е надо прикинь. Сыртында партикл шықты. Аңғара. Тоқташ. 20 айысып. Шей бол достар. Тоқташ мен мынандай ақылды галем деп толтырып сеп тайыншы бізге көмек көп дед. Так так так. Сіз сақтар ол жай галеміз. Е құрыш. Е Тейлиндин галеми деп атайбыз анан. Курем мал. Так, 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 так. Эпоша алды галем толтурду. Апсидиан стюгу бола ма экен? Толтурду деп жынсын ба? Болот чыгар. Миллион зат келет. Деди го зомбилар. Базар жок пасты. Сондай палочка өрөдү, так палочка мен алып алып. Менде бир идея бар да. Негиз мыякта эң мыкты апсидиан менен бедрокто ийими алынат анан ойчо. Койш. Так, нан кара. Айтпакчы, андай кирпичтен силер ме экен андай? Каменный кирпичтен андай. Көбінші достар. Стелмек көрдім мен. Есетінен қара бүкіл ауыл толтырып отыр мен. Жетет, жетет, жетет. Жетем а? Басқа заттардан істеп көрдік та олар толтырып. Лазуриттан істеле ме екен? Лазурит. Мен версактан істеп көрем мен. Бекен лазуриттан да істелінеді мен істеледі деп ойламау едім. Базар жоқ достар. Давайте мен онда өзім галем істеп көрейін почему. Е нанға сен де нанға қара нанға ба бірге бірге нанға ба нанға ба қара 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 тоқта мен өзімнің галемімді істеймін да аранжевый аранжевый
Айтпақшы железныйды ұмытып кеттік қой. Е, бана галем деп. Шан түспемейді ғой. Мен әмігін қара. На верстакты қапшы бірдеңіз. Е, на верстак мен бірдеңіз. Жоқта пичкадан бола, пичкадан көрейін ка, пичка. Е, сандықтан істеп көрші, сундуктан істеп көрші. Боқтан ше. Басқа не істейміз е, шырат. Боқтан. Боқтан. Томайдыкін. Кәріпші осы жететін шығар, аш жоқ мына. Жететін ма жынысы ма, мына галемдерді ертең қалай алып түсеміз біз? Алмайсың. Өзі қуысасың ба? Не істейсің басқа? Болып тұрады ауылда. Давай кеттік күтейік, аш жоқ мына жерде. Давай. Давай, мына жерден мылтықтарыңды алып ал. Біз мына бәле зомбиларды. Аш жоқ, не ол? Ата мына бәле зомбиларды. Ұрғыр, давай галендер, ұрғын. Дай галендер, е, айыр. Ей, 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 дүйін болмай. Е, на жиктелді қыр отын алар, е. Қыр, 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 қыр. Давай галендер. Атыс, атыс, тік, тік, тік. Давай, лапатамен жүр ғой. Қарай, қанша зомбиін атыр. Ай, бой. Қанша? Қарасай сен. Е, церк түсіне шыға, церк түсіне. Е, бар, ой бай, наған мұлтығылар ғой. Церкке шыға, ерсет. Е, наған мұлтығылар ғой, зомби полицейскілер жүр. Көрттім. Ше. Мә, мә. Ойбай, мен оған мұтып қалдым. Сәтті кетіріп жатырмын, мен төбеге шығып алып. Е, нор. Пистолет тұр. Намқара, пистолетпен жүр достар. Айбай, айбай. Атын өлтіріп жатырмын оған мен. Та дайын мен ағасын төбеге тұрып алып. Йо, мойы. Айбай, біреу маған оған атыр, ема. Достар, мойы бар зомбилар. Айбай, Жаман ау, маған оға тұрдық ойымы өлім мен қазірі. Граната! Омайы. Мә! Ең оған өлмет гранатадан. Мә! Анан қар еші жар саняқты жүр ғой өсет. Мә! Юпмайы! Аспаға, ой бай! Аспанда ғой жерде жетсай. Жо, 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 өлтқама, өлтқама, өлтқама. Парбатанский өлтқама. Так, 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 Ойбай, ер мен галемді құйыппын ғой. Артынан қолтық беттім. Ой, абайла. Все, пока что зомбилар. Галемдерін қаптан ма? Анан қара қырып келе жатыр аяқта зомбилар. Ершат, прикинь. Майтын ал дотыр. А че, мылтық бес, менде оқ бітіп жатыр. Мылтық, қайдасың сен? Бітті менде оқ. Берді ғой мылтық. Так, так, так. Инвентарын алып жібермей жатырмын. Йо-май, қырлар нор, особый зомбилар. Я абылай нор, сегодня нон бот. Бре, не ты атып тұрған қаршы шыналарым. Я абылай нор, сегодня замот берет деген нуб екеміз қорған қамыз. Пистолет түсу атыр норда. Нуб берет деген жүрді. Норда басына броня бар. Үстілерінде. Ей, өлтірет номинка. Қанша қасат салды. Атып атыр ғой норларым. Дәйінсіз, жылда үйге ар тамақ жауы мені тамақ бар, берейін ба? Жо, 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 нормал. Атып атырын оларын жоқты. Болды ма? Нолар неге, бізге шабыл жасау атып, галем деп емес. Мен ана аяқты жүр әлі. Ашу, ашу, жүр галемдерге апарамыз. Жүр, жүр, жүр. Мен галемдер ұрсын әй, болмайды ғой мен галемдер деген. Біз атысып кеттік па? Сөйтен галемдер не үшін алып? Ооо, ұрлы атыр, апсидиан галем. Ден галем, молодец. Болар бала. Давай, давай, ана изумруд табып атыр. Ема, цирк түбінен шығып алайық, түбеден қараған жоқ. Е, ана аттат галем. Прикин. Апсидиан галем қозғалып боламын деген ше. Ағды өлтіреді. Так, түбіне апсы салайықшы ана апсид галемдерді. Так, галемдерді қалай қылып тұрамыз кейінде әлі? Атып өлтіріп жатыр ғой зомбилар бізде атамызды. Е, айтпақ шит берейін ба? Шит бар еді менде. Шит бар ғой менде. Бағанда жүрсің қарсай. Е, моделін шашып кетті ме? Аналар қалай мылтықпен атқанын түсінбедім. Үстімдегілер шешіп тастайын мен, болмайды мынау. Инвертор толық болды аналардың заттарына. Мә, мигра. Салып тастаймын. Демалайықшы ема, кроватында киініп, кроватында. Мусорларды алдан ал, лаваға лақтырып жүрсің ғой, по идее. Бағанау бер, кроватында арқалап жүрмін ғой мен. Все, менде жатты ме. Достар, осындай видео аяқталады. Сіздермен болғанмен, сол дейлейн. Жайында айшуақ достар, ема көзімді қарсы ісіп кетті ғой ема, сосын. Все, давай. Короче, достар, сау болыңдар, ұйықтай беремін мен дейлейн, давай.